Gay the, meic guayna online meeting immediately sei tuang announce aniu advance swna ni swlou mak ge cho tiki nangniw guay. Aniu zianmei pang ta zianmei nunc guay ruina, nangniw ruina kadatna, nangniw tuang taanv taanv, personal tuang taanv chinmei zu ni nai bam khwan e, chaeng khou ta bammei ni nai bam khwan e, office khou ni bammei, masei mpeyna bam khwan e na lwm e, kum sina nang, aniu tuang jati tuang, kummei tuang program nai twna, seina kumna immediate kumna information tiilou sini nangniw guayna ruina kadatlouna, kazauh bammei guay ta, thuanc kumei, aniu Ruangmei phuam, zat thu ruina thuanc kumei na ta tuang e, sei aniu ruina kum, meic guayna rui thay bam tuang the, rescue na kanheimei, apou nang tuang, martyrdom kamei ruina aniu kandih khang, kapanty khou tiipatlouna, aniu kandih khang ruina, kazati khang ruina, zianmei, khatni kazati tuang freedom khou ruina, British kan khou ruina, kamei ruina, aniu khang sacrifice lou kummei ta aniu ningtowmei rescue na kanheimei tuang katuang, theihmei tuang, martyrdom tuang, ningtowmei tingmik khou, guang bammei, ruprian swmei, oja nunc guay, khatni akaina swmei, kaguayna ta, hei tuang platform khou nangniw guay ta, gaymei tingzin khatni welcome sw tuang e. Aniu program hei khou mak khou, roughly nai, procedure official formality nai thuy mak ge. Aniu 1 minute silence ta observe sw puni, hei tang ta aniu tuang resource person sei Pastor Kadimna ruina, aniu khang, kamei ruina, apou dana tuang pari khatni baihmei tuang, kamei ruina kaganv tiilalou puni, hei tang khou, aniu duina na kumna question hour khatni, any formal, informal, thanlou nimei speaker, aniu tuang resource person khou ruina thanlou nimei, nangniw na hei ta kaganv sa mana, kumna duina na kumna laalou puni, hei tang tei kumna program hei kumna reset sw puni. Kumna thu aniu program hei khou mak khou aniu, pou dana respect swmei khatni chakhwang swmei swna, 1 minute silence tei meic guayna laa cham khou. Meic guayna ta thuanc ku the. Kumna aniu taw thu, resource person Pastor Kadimna khang kaganv hei tii puni the. Hei khou remind swmei members guayna ta aniu question hour ta masan thu aniu tuang microphone ta switch off swlou khou in between, hei kai khou gaymei thu kai khou bam tuang khatni office khou bammei nunc ni kumna disturb in between ta sw distract sw mak khang ta aniu tuang microphone tei off swlou khou lat sa ni khou na aniu on swna sw khou request meic guayna ta tiilou dat pi tuang the. Taw thu aniu Pastor Kadimna khang kaganv tei tiilou the. Gaymei tingzin meic guayna ta sei aniu Ruangmei Phuam Delhi, Ruangmei Chamna Phuam Delhi ruina sei aniu riaksakuna kanei tangmei Haipou Jadonang tuang Martyrdom Day khou, ata ni lui mak sini, Haipou Jadonang tuang lam khou lat salou o twna chairman ruina request sw guangmei thei layna, kumna sei hei sa thay mak sini na kumna salou khang the. Kumna Haipou Jadonang tuang lam hei riaksakuna kanei tangmei timei thu, tingkum pum hei kumna sa bammei tuang the, aniu Christmas khou message sa kumna, pary hei kumna king guang tuang the, kumna kan sa thu pary hei, Haipou Jadonang tuang lam hei, kumna king dat bam timei thu, kumna thay bammei ni nai khang the. Kummei tiki thu, aniu kalau nunc chulou tina, gay nimei nai ti thu, kumna aniu sa kaluai dat bam sini thu, kingloumei ni gay pung e namei tuang ti e. Kumna, kaluan tei meic guayna thay bammei ni nai khang the, kummei tiki thu, kumna aniu guay sei hei, brief swna kumna Haipou Jadonang lam tei kumna aniu kingtow chamlou dat kho twna ning the. Kumna Haipou Jadonang kummei aniu Ruangmei jati khou sa patloumei hei aniu suaihiam laatowmei jati khat the aniu Ruangmei khou. Kumna Haipou Jadonang sa bammei hei, national figure, aniu Naga khou na kumna national figure khat the. Kamei kummei hei, aniu mpeyna rav simei tuang e. Kumna aniu Ruangmei khou hei Haipou Jadonang na mak khe, aniu Rani Gaidinliu ni nai the, aniu Ruangmei rana the. Heikummei tuang hero hei aniu khou kanei national figures bammei, freedom fighter hei kanei nai bam the, aniu Ruangmei jati, aniu suaihiam laatowmei jati the. Kumna Haipou Jadonang hei, kamei hei, heikummei ganv khou, aniu lairik laisu thay makmei ganv khou, aniu mik rak pat makmei ganv khou, heikummei tuang lungning chwn naina taloumei sa bammei hei mpeyna angakmei tuang khat e. Kumna mi hei aniu Ruangmei tuang jati khang thu suaihiam daihmei the twna mi salou ni e. Kumna meic guayna thay bammei tuang ni the tiki thu, asei Haipou Jadonang tuang lam khou sa pi zaeng khou ruina, katuang brief account tei ni aniu kumna kingtow chamlou dat kho. Haipou Jadonang hei, kamei hei Puiluan nam khou lou the. Kumna British tuang record theilayna thu 1905. Nobody comes on time. Puan e twna sa e. Kumna ki thu, mei ta British twna tuang e. Kumna ki thu, atuang opinion sw khou swna thu, kamei hei 1905 tu thangc ruina puan e twna salou e. Kalam thu, then katuang microphone off, please. Katuang photo tei Shillong khou ruina, boot sap kai khou ruina phangmei photo khou tei zauc pi ganv khou thu, katuang photo tei zauc pi ganv khou tingkum chuina charuk namei thu lui mak khe. Kumna kamei hei, Rani Gaidinliu ruina samei ruina 1901 bam nuh e twna sa e. Kumna kana Jadonang kana pu rui chak patloumei ruina 1885 bam nuh e twna sa e. Kumna official record khou thu 1905 twlou bam the ki thu, mei 1931 khou thei dam de, 26 years na de. Kumna mei tei katuang date of birth tei tina lou raumei khang e twna tuang opinion ni salou nimei tuang e. Kumna official record British rui swloumei thu 1905 swlou bam the. Kumna kamei hei Puiluan khou puan the, Puiluan tw bammei hei mi ganv khou tei thu North West Subdivision, Tamenglong Subdivision the mi ganv khou tei. Kumna, Tamenglong District hei subdivision di mi ganv khou tei. Kumna ntaw ruina Nungba Subdivision de the. Kumlana district ruina Noney District tw pan the, taw theilayna Tamenglong District khou ni bam kanaklou the, taw taw ruina Noney District twna ni kumna sa dat nuh the. Kumna kapu zanc ruina Thiudai twna kumna sa e. Kapui zanc ruina Chunlungliu twna Puiluanmei nunc ruina mei hei nchumhmei the sa bam e. Kumna record nganv sa khou thu, Tabuan Liu tw ta ti hylou bam e, ke thu Chunlung Liu tei nchumhmei the twna karapmei guay hei kumna sa bam e. Kumna Haipou Jadonang hei, kumna katuang pary hei kumna kamei kalau khou ruina thu, tina thu extraordinary sw naina thu lungcthaumei za re. Katuang pary tei kummei thei kalau khou ruina, tina katuang karapmei kalau nunc khang sung baihmei na kamei na dai thaumei tuang luan khou kumna hylou e. Kumna kamei hei katuang movement hei socio religious movement hei kumna kahow kanmei tuang, khatni reformation phungc guang kanmei tuang, kamei ruina taloumei thu short period timei zaeng khou ruina impact ti thu ranv hak mak bam nuh e. Kummei rui ki thu kamei talou e mei tei. Kumna kamei kahow kummei katuang socio religious movement tei Heraka twna ni guayna ruina kumna thay e. Kumna kamei hei ravchap tatmei akhat swna kumna dai thau e. Kamei hei mang manmei or prophecy samei akhatni thingnui khou rui sinsw lana tabui tabui swna nunc niammei ta tigaymei tuang kumna record ni kumna hylou bam e. Kumna kamei hei ravchap tatmei swna Bhuban Camp ni ta re, kumlana kamei hei Bhuban Ra ta ni kumna kalum the twmei tuang kumna hylou e. Kumna Haipou Jadonang tuang lu ni azuh nai e, kamei rui lu fakloumei, akhatni katuang parade twna aniu English khou march past ta bammei, Jadonang tuang parade ta ni kumna naina taw phau hei kumna naina takei bam e, Jadonang parade twna. Kumna kamei hei kumna katuang social religious movement taguangmei tang tei kamei hei political samei thu British mei ruina mpeyna aniu guay ti hei quarter, puat phungmei, kaman kati ti makna puat phungmei kummei, house tax lamei kummei, heikummei hei kamei hei mi ganv khou tw ruina kamei hei British mei ta nuh ni makmei tuang tei nai guang kan e. Kumna kakhou tei mei hei British mei bangc khou bam nuh mak ge twmei tuang, kakhou katuang spirit khou tei kumna nuh ni makmei tei guang kan e. Khou tw ruina kamei hei katuang movement tei kahow kan the. Kumna kamei ruina mei tuang political movement kahow kummei tei aniu ruina record swlou bammei tei kamei hei British mei ruina mi ganv khou tei S.J. Duncan twna Tamenglong tuang SDO ruina kati hei takuan dungcna ta bammei ganv khou khang krau suai lana English mei tuang kumna puna ta bammei ganv khou, tupi ruina ta bammei ganv khou kamei ta takuan khou ruina kai o twna samei ganv, tupi la pat ro samei ganv khou, Jadonang ruina kalat piu ti makna mei SDO ta ruina kalung puamcna kata jail khou lou e sa e. Kumna record khou naimei hei aniu Naga Club ruina Simon Commission khang hi kamei bu khat hu khou Jadonang ti hei kumna jail lou rey the sa e. Kumna mei tuang aniu Nagamei tuang freedom movement tuang pioneer kahow reymei ni aniu Jadonang the. Naga Club khou, Naga Club ruina Simon Commission khou self determination khang aniu Nagamei independent khang hi kamei hu khou Jadonang tuang hei ruina kahow rey the twna record nai bam the. Khanamei khou thu khana hak mak ge, bu khat tauna de kummei ke thu, Jadonang rui na kahow rey the twmei tei kumna aniu thay the. Kumna aniu guay mi ganv khou tei aniu guay hei Christian ni sw pat gay the. Gay hak mak sing thu Christian sw pat how the. Kumna mei tuang ganv khou tei the, Haipou Jadonang tuang Heraka religious movement ni kahow the. Kumna taw sa bammei British mei rui nina Christian ta, Rongmei tei Christian convert sw guang the. Kum guang timei thu, khou tei tina thu, aniu kak khou sini na, Rongmei kak khou sini na, tina khat khat ta lani makmei tuang ni, kumna clash tei nai the. Kumna mei tuang factor ni mi ganv tei mpeyna nai the. Kumna negative aspect lang di thu sei hei na sa nang the. Kummei ki thu, mi ganv khou tei kumna tina nailou kan the. Kumna 1927 khou Mahatma Gandhi rui na civil disobedience movement sw bammei tei Haipou Jadonang ni chulou the. Kumna kamei hei Mahatma Gandhi hei kaniw tuang Congress tuang meeting khat Silchar khou nai puni da tina, Haipou Jadonang hei twna ganv phey nai duak lana kati hei welcome sw khang kei the. Khatni Gandhi khang lu phuaklou e. Kumna lu phuaklou tina ganv sa rui na ningmei thu, Gandhi ta ariu e twna sa bammei ni nai ke thu ariu mak ge kalam thu, mei tuang meeting tei cancel sw kan tina, Gandhi ta thu ariu mak khe ke lu thu phuaklou the. Kumna mei tei kumna ariu kan mak khe. Kumna mathang mathang kumna kamei Haipou Jadonang hei British tuang against khou tei kumna kamei hei mobilization tei kahow the. Kumna aniu Rongmei, Zemei, Liangmei pui aniu lang khou hei mobilization tei mpeyna response gayna phang kan e. Kumna kamei hei Angamimei ta ni kamei mobilize sw kan e, Maomei, Marammei, Rengmamei, Chakhesangmei kanu ta ni kamei hei mobilize sw ta kan e, kummei ki thu mpeyna response thu ta hak mak kan e. Kummei ki thu aniu lang, aniu tuang Zemei, Liangmei, Rongmei, Puimei lang tu response tei gayna guang the taw, NC Hills khatni aniu taw sa bammei Naga Hills, aniu mei ganv khou tei thu kumna thayna the, kumna mei tei aniu guay kamei support tei mpeyna phang kan e. Kumna katan Duncan SDO rui na nimna patlou dammei tang tei kamei hei Riphian twna aniu mei ganv khou tei nai nuhmei, bui thaymei, bank thaymei, tabui tabui kaniw nai nuhmei puat guay tei training tii lana meic phay pungu hei katuang Riphian twmei tei kumna kamei kahow kan the. Heikumhmei ganv khou tei heikumhmei tuang spirit, British charin kamei tuang kandih sin bammei mighty British ta kamei hei fight sw ni ta bammei tuang spirit hei mpeyna aniu chakhwang swlou khang nai e. Kumna heikumhmei tuang spirit, heikumhmei tuang ganv khou tei 1927, 28, 29, 30, 31, heikumhmei ganv khou heikumhmei tuang na lungning naina pat bammei sa bammei hei mpeyna aniu jati khou heikumhmei tuang thauna gaymei, kajati danzianmei, meic bam bang lak ge tw bammei tuang spirit pat bammei hei mpeyna bauhmei tuang mpeyna howduhmei, thayduhmei nai tina e. Kumna katuang movement tei kumna ranv guangmei ganv khou hei Britishmei ni alarm sw the. Kumna alarm sw timei thu kanu guay hei crush sw mak nuh mak khe twmei hei ning the. Aniu Rongmei na, hei di dai kamei British India government ta aniu Ruangmei na khat rui challenge sw bi ganv British hei alarm sw the. Kaniw guay rui na katuang movement ti hei crush sw khang kaniw hei decision la the. Kumna kaniw guay mei decision lamei tei kumna permanently Haipou Jadonang ti hei katuang mei tuang movement ti hei crush sw ni the twmei tuang decision la the. Kumna mei lana bam khou tei aniu kani internal zauczihmei twmei ni kasaek nai the. Kumna kamei Bhuban Cave tana bammei ganv khou tei, guang dat bi ganv khou tei, Assam khou tei, Assam Police rui na kata nim tuang e. Kumna Bina kandihmei aniu Ruangmei khat rui na report swlou tinai tei ni sa bam e. Kumna kata nimna bam khou tei tau British tuang political agent J.P. Higgins rui na Puiluan khou guang lana, Jadonang ta phu guang lana, Heraka tuang ravkai kaniw guay dap kasi ngam lana, kumlana tau aniu Ruangmei tuang Poupei Chapriak khou thu ravkai kasiam thuy mak ge ke thu Christian tuang khou tei rui na kamei ni Reformation tei phungc guang lana kauh kai twna, Haipou Jadonang ni kaniw kauh kai twna ni kasiam e. Kumna tau Higgins rui na guang lana sw kasi ngam the, Assam Rifle tuang guang lana sw kasi ngam the, kan sw kandai azuh ta ni nim the. Kumna Haipou Jadonang ta nim guangmei khou tei, kumna Puiluan khou tei rui na kumna kai lana, Jirighat thangc tei kai lana Assam Police rui na Haipou Jadonang ti tei kumna hand over swlou the. Kumna J.P. Higgins rui na kamei duang guangmei tei direct Imphal duang panuh tuang e ke thu kumna Nagamei ram guay tei duang guay lana, Jadonang tei ni handcuff lou lana Tamenglong duak pu guay tu e. Kumlana kamei hei ram extraordinary power mak ge twmei tuang tei lian khang rui na kumna Naga kandih guay kamei ta nimmei tang tei kumna bu khat tang rui na, na Imphal tei nuak kei ta the. Kumna 1930 khou tei Puiluan khou betel leaves trader, aniu agay nui langguatmei nunc guay taimei ganv padeih ti hei, Puiluanmei nunc rui na kaniw tuang kam baihmei lat thay pung the khatni di nai, mei nai tei mai sw nuh makmei tuang tingmik khou taimei nunc rui na mai sw bammei tei nai tin, kumna mei taimei nunc ti tei swluailou the. Mei swluailoumei tei Haipou Jadonang thu Lungkau thu de. Kumna kamei bammei thu Lungkau thu de, Puiluan khou bam mak ge. Kummei tiki kata Haipou Jadonang ta implicate sw nuh khang mei tuang incident khou tei rui na police khou report swloumei nai ti thina, mei tuang implicate, Haipou Jadonang ti hei implicate sw khang kumlana katuang against khou, duress khou, kumna witness tailou lana ti hei katuang defence khou advocate ni tii thuy mak twna, kumna kati hei kumna sentence sw kan tuang e. Kumna mei tei aniu guay rui na thay the, kamaran mak ge. Kumna asei tingmik 29 August pinei hei Imphal jail thei khou Nambol Turel khou tei pang charuk tei ni ganv kumna kati hang sw kan tuang e. Kumna kamei hei katuang panty hei ringsaeng mak khe, ringsaeng bam khwan ni sa ti thu, mpeyna gay ni tuang e tw ning e, katuang movement tw nina tanran ni tuang e tw ning e, ke British rui na katuang panty tei laa nuang kan ti pi zaeng khou rui na short period lungc khou na khou na katuang record tei kumna naimei tuang the. Kumna aniu rui na sei hei Heipou Zatuan nang lam khou aniu guay rui sei ningtow kaluai ta bammei hei. Kumna mei tuang dui numei tuang short summary khou tei ai rui na saloumei tuang e. Kumna aniu guay hei, aniu jati hei kumna Heipou Zatuan nang na, kumna Rani Gaidinliu ni nai the. Kumna Rani Gaidinliu ta ni tingkum khat daw tang hei nim dat lana, kati hei Tura jail khou tei tingkum ruh padeilou dammei the. Kumna kamei tuang figure hei aniu kandih khou kumna nailou the. Kumna taw aniu brief swna Pou Zatuan nang tuang tei kumna ai rui na summary kumna saloumei tuang e. Kumna aniu guay hei heikumhmei tuang hero Heipou Zatuan nang mei aniu khou lungclou kummei hei, aniu guay hei kaganv tingsaengna aniu market sw mak khe, samei khou sinsw kan mak khe. Kumna aniu guay khou Christian khatni taw Heraka twmei tuang aniu guay khou khat khat ta zauczihmei tuang khou rui na mpeyna kaganv tei malou kan the. Kumlana ntaimei ta swluaimei tuang accusation khou ta rui na ntai chaengbaekmei guay ni laalou ngamna kati hei khat si chakhwang champouh sw makna bam khwan e tingkum azuh hei. Kumna kalam thu aniu kajati kahak rui na ni thawailou mak khe. Kalam thu aniu hei kai thu Nruangmei hei Christian sw the. Kum timei thu Heipou Zatuan nang kanu ti hei importance hei tii guang mak khe. Kumna asatmei hei aniu realization guangmei, kumna Heipou Zatuan nang tuang hei, kumna heikumhmei khou ta rui na aniu guay hei kati hei Indiamei rui na thaylou nuhmei tuang chaeng, Indiamei rui chakhwang swlou nuhmei chaeng tei sw bam nuhmei tei aniu guay rui na kakhaeng thaulou mak kan the. Taw khou thu thay thau bam the, chakhwang sw khou bam the. Manipur government rui na restricted holiday declare sw bam the. Kumna aniu Nagamei government, NSCN-IM rui ni pioneer freedom fighter twna recognize lou the Heipou Zatuan nang. Khatni piluan khou tei NSCN-IM rui na taw ni kailinglou bam the. Kumna heikumhmei tuang recognition ni tiilou bam the. Taw India rui ni tii kahouh bam the. Kaganv kaganv tei aniu rui swmai kan the. Kalam thu heikumhmei tuang aniu misunderstanding tei, kumna aniu guay faith tw bammei, aniu lwmmei, Rav ta lwmmei samei thu kaling sa bi khou thu personal matter de. Kei thu Heipou Zatuan nang rui na, kamei rui na British tuang against sw kummei di thu jati khang ni makam guangcdic Naga Raj twna thay bammei aniu Nagamei khang kamei rui na British tuang against khou kamei rui na rih sw kan tuang e, kamei rui na dingthau kan tuang e. Kumna mei hei thu aniu guay faith tuang aniu ravchap tuang la bam mak ge, kei thu aniu jati khat tuang swmei tuang heikummei taloumei tei aniu chakhwang swlou zimei tuang nai e twmei tei kum salou ni e. Ta kummei ganv thu ta kan the. Kumna mi ganv khou tei khat khat ta zauczihmei tuang Heraka le Christian kakhou kummei tuang nai kan e. Kumna Heraka rui ni kaniw rui ning thu aniu thu indigenous traditional tuang ravchap di ke. Kumna British rui na foreign tuang religion phungc guangmei thu nuh mak ge twna samei khou ni kakhang thu sa zumh tina the. Aniu rui na thu aniu Christian perspective khou aniu rui ning tina e. Kei thu mi ganv khou tei thu Heipou Zatuan nang rui na nuh makmei tei khou ni na katuang perspective khou mi ganv khou tei thu zumh tina the. Kumna mei tei aniu guay rui na understand swlou khang tiki nai the. Heipou Zatuan nang ta bam puni, aniu Rani ta bam kaganv tingsaengna ninglalou kummei tuang, kaganv swmalou kummei tuang aniu mpeyna nailou the. Mei khou ta rui na aniu guay kaniw kanei kaneimei tei aniu promote sw nian the. Taw khou thu Rani Gaidinliu ta thu India kapung khou mpeyna well recognized sw bam the. Heipou Zatuan nang ta thu mei tei India tuang level khou thu thay bam the ke ganvmei Rani ta kumna recognize swmei. Mei tei aniu guay rui na ni phungc thaulou khang ke nai e. Kumna mei tei wrong lat ta kummei tuang kati hei latna accuse lou kummei tuang, taimei ta swluaimei tuang e, ramhmei ta bammei guay tei ni, mei tei taw thu taimei guay ni taw thu thay pat khanna kaniw ni chakhwang sw kahow dat the. Kumna aniu khou ni mei tuang Haipou Jadonang kumna aniu guay ni spirit of patriotism tei thu aniu nai khang kage nai e ning e. Kumna taw aniu guay modern ganv khou thu Haipou Jadonang kumna khulai sinthauna rih sw khou tei palat mak ge. Ni nai bam, nai tang bam the aniu zat thu. Khulai sinna rih swmei khou ni nai tang bam the, nai bam di e. Tiki thu aniu guay tuang jati ta nzianmei, patriotism, aniu jati ta nzianmei, aniu jati khang lungsumei twmei thu Haipou Jadonang tuang spirit tei aniu ni laa khang kage nai e ning e. Kumna aniu jati ta nzianmei taanv, aniu tuang kaganv rey pat lana, aniu tuang ruina talou nuhmei, kamei kamei ruina thaymei lungc khou tei talou khou twna ning e. Aniu tuang jati hei, aniu tuang jati hei taw thiammei jati di he, ni kai ram le kidai thei kumna aniu guay dai thau khang kage nai he. Aniu lungchap lana, aniu tuang jati ta nzian lana, aniu jati khang tanuhmei talou khou ai ni tuang jati khang na talou ni twmei tuang spirit tei Haipou Jadonang kaniw tuang spirit hei aniu lay kaluaina aniu talou khou twna asei hei aniu nzianmei Ruangmei guay khou kariatlou nimei tuang e. Kumna maruaina aniu guay jati khang talou nimei hei aniu lungning thanna, aniu lungning si sing singna, nthanna aniu talou khang kage nai e. Kumna aniu guay hei maansei rui lwmnuhmei pumc sw lana lungning thanna aniu talou khang, kumna lwmnuhmei pumc swna aniu guay talou khang kage nai e. Aniu jati khou hei leader gaymei hei kage nai bam e. Aniu jati khou hei changes phungc guang khang kage nai e, reformation phungc guang kage nai e. Haipou Jadonang hei kamei ni changes phungc guanglou de, superstition azuh kamei ruina mei tei tikalailou kan de aniu tuang jati khou. Kamei thu tingkum tei ravlang tei bi zaeng khou ruina katuang impact tei ni ranv haklou ti mak ne, kei thu kamei social tuang reformation khatni kamei kansak talou de. Kumna aniu guay tuang jati khou ni mei tuang reformation tei tang guang khang, gaymei luan khou tei kalai khang pu guang khang, aniu tuang jati khou corruption ruina cancer kumna nai bammei guay hei ni aniu mei tei ni lak pat khang aniu guay sw khang kage nai e. Mei tei aniu guay accepted norm kumna laa bammei tei thu aniu suai the. Heikummei simei guay hei gay mak ding e twmei tei jati ta nzianmei, patriotism, patriotism ta bammei khou, patriot ta bammei khou, heikummei simei society khou gay bammei guay hei tei ni aniu guay nuh mak ge twmei tei aniu guay ding khang kage nai the. Kumlana aniu guay hei aniu tuang kandih khou hei nchumhmei khang, justice khang dingmei, nchumhmei khang dingmei ni, equality khang dingmei, mei hei ni kage nai the. Kumna aniu guay hei kakhang kakhangna ning makna aniu guay tuang society khou nchumhmei khou dingmei tuang, nchumhmei lat samei tuang ni, mei kage nai the. Kumna aniu guay tuang gay kamei culture, aniu guay tuang gay kamei tuang festival ni aniu guay preserve sw khou. Kumna aniu Christian sw ke, sw di ke twna aniu Nruangmei sw taanv mak ge. Aniu Nruangmei sw bam de, Nagamei sw bam de. Kumna aniu Christian sw bam sini thu, aniu tuang Nruangmei twmei tribe in nai bam e. Aniu tuang pheyban, aniu tuang festival, aniu tuang khungai, Nruangmei tuang khungai ta bammei hei aniu Christian khang chana makmei tei sw bam khou tu tuangmei ke thu, pure khungai festival, aniu tuang culture gaymei guay tei thu aniu maintain sw ke. Culture khou khou ne gay makmei tei thu reform sw khou, equality makmei tei thu reform sw khou ni, gay makmei guay tei thu ganv pat khou. Culture de hei kena gay makmei tei ni kazum bam khou tuang e. Gay makmei guay tei thu aniu guay ganv pat khou, reform sw khou. Equality makmei ni, equality makmei tei thu, hei tei thu gay mak ge, equality nai khang ni sw khou. Akhatna de twmei tei, mei tei, mei guayna akhatna de twmei tei equality tei nai khang tei aniu guay karam khou twna salou ni e. Aniu akhat khat ta zay thau karing sw khou, nim kai khang sw ri khou, akhat ta zay thau kari lana aniu Nruangmei jati ti hei kamei kamei rui ngammei lungc khou, kamei kamei rui thaymei lungc khou, akhat khat ta zay thau kari khou, support sw kari khou, akhat ni kakhang kakhang lungnuhmei panty khou lungh khang kan khou, aniu development ta bam khou thukmei thu aniu self reliance sw ngam khang ni, aniu guay hei ganv khat khou nganglou makna kakarang karana ding ngammei panty tei ni sw e tw ning e. Kumna aniu tuang kandih khou hei welfare mentality ni, government tuang welfare khou na nganglouna lungc ni twmei tei ni aniu ganv pat khou, ai karam lana, ai taanc lana, akaikhunc ta makuan ni, ata makuan ni twmei tei aniu mei tei kage nai the. Kumlana aniu guay government khou over dependence mei za hei ni aniu ganv kai khang ge nai the. Taw latrik cham bammei, kapaeng kazang bammei guay rui na, aniu tuang zati guay ti hei karam lana lana, latrik thay lana, meic khat khat sw khang, akhat khat khou depend sw mak khang ni, government tuang welfare scheme khou na depend sw mak khang, aniu ai hei ni karam lana atuang talan dui phi rui na, atuang taanv phi rui na ai ring ni, ganv khat khou ai depend sw makna lungc ni twmei hei aniu Ruangmei guayna khou mei tei ni aniu inculcate swlou khang ge nai the. Kumna heikumhmei ni na aniu thukmei the, aniu dependent attitude hei kai mak ge. Kumlana mei hei maansei ta daic thau nimei ta ni mei ta rui na hindrance sw e, salou ni e. Kumna aniu kandih khou heikumhmei tuang pioneer heipou zat twna kanu lungcloumei zati the. Kumna rav rui zialouna Ruangmei ni taw gayku bam de. Kumna gayku ranv khang aniu karam khou aniu zati ta nzianlana, aniu zati khang ai ni rap khat thu talou ni twmei tuang spirit khou tei aniu ni karamlou khou twmei tei kumna salou nimei tuang e. Kumna zati khang rui na aniu guay kaganv rui patmei ai ni tuang zati khang rap khat thu talou ni, ai ni tuang zati khang rui na kaganv rui pat ni twmei tuang lungsukmei tei aniu nailou khou, meic guayna kumna aniu zati hei gay thau khang tei meic guayna kaganv rui patna lungh gutlouna aniu talou khou twmei tei kumna kariatlou nimei tuang the. Aniu Ruangmei zati khou heipou zat tuang nang kummei asei hei aniu chakhwang sw bammei atuang 92 riaksukuna kanei takmei tuang tini aniu kata lay kaluaina kata kathei lay kaluaimei swna aniu Ruangmei ni aniu zati khang rui na aniu ding lana ani atuang zati khang tanuhmei ai rui thaymei lungc khou aniu kaganv rui patlou ni talou ni twmei tei kariatlou nimei tuang the. Kumna meic guayna rui na aniu tuang society khang aniu tuang zati khang lungsumei le kazauh taanv khou twmei tei kumna asei hei mei tuang webinar tuang kadaw chamei tei lana kumna kariatlou nimei tuang the. Meic guayna lungsuna asei tuang program khang guangloumei guay ta ni thungc ku the. Kumna nangniw guay khou ni Ravguangc rui na siam gayna tiiloumei sw kan diu o. Kumna ai rui na salou nimei tuang ganv di thu kumna taw hei kumna guaylou numei sw kan ni the. Kumna taw thu aniu tuang moderator khang kumna kaganv tei silou da the. Thungc ku the, aniu tuang resource person sei lak thuan daranei zimang ta twna kachulou tiki kamei rui na thauna gayna nuhlouna aniu program hei ta kai the. Taw thu aniu guay program ni luai puni the tiki katuang pari khou aniu tuang discussion khou ta rui na tina thanlou nimei khatni nai ta thu kaganv tei kumna duina lalou nu e. Khat thanlou ni e. Zaduan tuang, apou Zaduan tuang date of birth tuang lam tei hui hei ai ganv sek, research ganv sek swmei ganv khou 1905 mi thu tanei na zau rani sa kan hei ki, mi ti hei zai mai khang e. And I mean, hei khang suang kamei ganv dai mai khang de na ai. Because apou rui na pari raloumei nai na, akai hei nung ba khou nung guang timei thu, apou hei aniu kumna lau khou kum ralou na, kapu rui katan duang a, apou Zaduan nang daeng khou ta ra bei twna, kumna apou Zaduan nang hei nthan kaniw nin rui the. Kumna maansei guay guang lana kadaeng khou ravswmei tuang rammei tha, ravkatmei tuang khouringh khouna phungc guang a kumna sw bammei ta, kamei hei alau nana, thay biu ramh nganv sasi puna, kapou thei, kapu thei tat e twna, kapou hei. Heikummei tei thu kamei kare se bammei ganv khou hei, tau hei 1926 hei kamei katuang movement hei kare se bammei riphian kasiamhmei Mahatma Gandhi ta riu ta khang hei kum kummei zauc rap twmei ganv khou hei, kamei 1905 khou rui puan e thu, kamei hei tingkum sui khan na rui na si. Kumna apou tuang statement tei zauc ta tei apou hei, aniu tuang statement khou 1920 khou puan hei na aniu sak bammei na. Kum thu kamei tingkum saruk nga rui na. Tingkum saruk nga thu alau mei na ni kum tuang. Nungba kanei piluan kak hei du hangmei tuang distance ram ge. Yet, apou hei thay than ti tiang rai na si. Heikum tei thu, hei tuang ai verification sw bam tuang e. 1905 ha. Talaina kha, mi hei, accurate sw makmei tuang information khang e, kalam kiu thu, apou e ta rui tu thay tingkum ruhna khat ni ruhna kanei ni, ram nganv sasi kare khou kumna lay kazauh ta bam, at least, ruh, saruk nga thu raumei puni, twmei tuang atuang calculation kumna 1926 khou kamei tingkum sui khat na di na si. The boys, he arranged 100 boys and girls twmei ganv khou ta. Khuitun tuang ganv sa calculation swmei ganv khou ta. Aniu zauc sui mei na zauc kai dat ta thu. Hei 1905 tuang lam tei hei. Talaina kha. Lor ni sa kan hei ke. I'm just validating lor tuang point khou ta. Mi hei aniu. Talaina thu, katuang photo ta ni aniu zauc e tha. Khui ti talaina khou thu, ganvdaihmei bam khang si e, twmei hei. Katuang tei 1931 thu pik kumei tang, kamei leader phauna, Tamenglong ruang kai ruang nga ta bammei tang, kakuan ri du bammei tang tuang 1991 thu nimmei tuang de na si. Hei hu khou tu ho, he must be very popular. 26, in 1926. That means 1926 is, if it is 1905, that he is barely 21 years old na. Twmei ganv khou ta, command swmei ramei tha, leadership tuang quality ha, hei khang suang sin talaina thu, tingkum ta gaymei na, he could arrange 21 years na rui to arrange 100 boys at talaina kha, logical sw sa mak tuang at least, katuang kamei, he has so many supernatural power na bam khwan e ke thu. Facts ta zauc kai mak ganv khou. He must be definitely older twmei hei. Ai, meic guayna khou kumna atuang research layna swloumei le discussion sw ni da. Thank you, thank you. Chum de, ani, ei tei kumna, na ningmei the kumna, British rui na record swloumei khou, tei, na tabam tina the 1905 tei ki thu. Tau sa kumna meic guayna, meic guayna thu mak ke mansei guayna, mansei kan sa thu. Tau anei kumna, question sw bammei khou thu naimei the. Kumna Rani rui ni 1901 bam nuh e twna salou e, kana pou rui na ni 1885 khang e na kamei rui sak patlou bammei na. Mei 1885 tei rui na nsum bam ni nuh e na ni, nuh e. Tei thu tau sa kumna, mi ganv khou tei thu kummei tuang date of birth ram official record makmei tuang problem British rui na record swloumei tei, official kum bam tin the, tau history khou 1905 e kumna ta bam the ke thu, aniu ni kumna sak pi ganv thu kazi chang mak khe, katuang tingkum de thu. Tau Pastor Thomas sa khang kumna, aniu 1905 hu khou thu, thu puat tuang khang the twmei ti thu. Kumna katuang photo, painting tuang photo makmei, katuang photo ling khou tei ni zauc pi ganv khou thu hei tei 26 years old tuang photo hamh mak khe kumna. Nei tei, 1905 hu khou thu puan khang the twmei ti thu kumna ani ningmei the. Nang khou the, baihmei ni, thanlou nimei khatni, aniu tuang opinion khatni, salou nimei, duina na salou nimei, meic guayna ta, kabatlou nimei nai ta thu kaganv la nuh e. Question na twmak sina opinion mei rui na, supplement swlou nimei nai tini kum swlou nu de. Tia apou, ara khat la khat na tha, he, okay. Aniu Zeliangrong apou, mi apou Jadonang tuang movement le, aniu ta he. Nagamei tuang movement hei, tabui phau, katin na bo, tabui phau, separate hei, aniu khou, kalang bai na nai puni bo twmei hei. Tha, na kham za ni thang. Zeliangrong tuang kathiak hei, Zeliangrong tuang movement le, Naga tuang system hei, tabui phau, katin nu bo, ram hei tabui phau hei, bai pat nu puni bo twmei. Am ke different katin na tei sa la kham za. Zeliangrong twmei khou hei apou Jadonang tuang ta ni, tabui tuang ta cho. Apou Jadonang tuang movement, katuang movement hei, tabui phau, am ke, Zeliangrong khang kamei rui na, makamei guangcdic khang, makamei tuang guangcdic, Zeliangrong twna, aniu tu understand sw na ni. Zeliangrong tuang movement hei, kamei rui base dam hei, aniu khang gangmei tabui phau extend swna lou nu puni bo ramei the, aniu Nagamei khang as a whole Naga khang tabui phau extend tii pat nu puni bo twmei. Na he, idea na, idea sa la. Hei apou Jadonang tuang hei, aniu Rongmei, aniu Zeliangrongmei rui na, response tu, mi ganv khou tei, kamei hei, request sw ta de, Angami kabai baihmei, Rengmamei, Mao, Mara, ke cooperation de response e gay ti mak na. Ke tu katuang movement e tu, makam guangcdic hei Naga Raj twna project sw ta kan the. Aniu, kumna taw Nagamei rui ni, Naga tuang pioneer freedom fighter the twmei tuang tini kum la the. Kumna aniu Zeliangrong rui ni, Zeliangrong tuang the twna ni la the. Ke tu mi ganv khou tei, katuang ganv tei ni na, India ni mak twmei ganv khou e na. Sam khou India nai bam the ki, India free, India hei republic country thu sw makmei ganv, British rui sinmei ganv khou e na, kamei sw bammei ta. Kum tina, taw hei, tina, taw samei hei kummei tuang hei clear, tei, sak akhat rui ni, Zeliangrong rui ni na sak nu, Naga rui ni sak nu, India tuang khang ni sak nu, tu kummei tuang confusion kan sai ni nai tina the ke taw, aniu mei guayna rui na, hei apou Jadonang ta project swmei tu, Naga freedom fighter twna thu kumna, aniu rui na project sw the. Kumna Nagamei rui ni katei hei, Nagamei tuang pioneer freedom fighter the twna, hei apou Jadonang ta thu kumna, taw taw hei, ta lou bam the. Ai ni question khat thalou ni e. Hello, chu gay de. Hello, au, sa do. Nagamei tuang de sa ti Tangkhulmei guay, khatni baih baihmei guay rui na thu kumna Jadonang tei khat sini, kum sa cho. Jadonang de, example hei de, Jadonang de Tangkhulmei rui na, kum sa cho asei kumna observe sw mak ge, tabui sw tina sa kum sa, Nagamei tuang de, tu tuang nai ti thu. As a whole, Nagamei kak khou sini, Manipur khou ha, Tangkhulmei thu khat sini, anu guay tuang Jadonang de, ti observe sw bammei kum tina samei ni, tina explain swlou kham ni za. Swmei khou thu, aniu khou ni suaimei ganvsaekc nai tin the ai sa rey kummei ta. Hei apou Jadonang ti hei, baihmei ta sa mana aniu Rongmei sini na, appreciate sw hak maning cho tha rey khou thu. Hei apou Jadonang ta na mak khe rani ta ni. Kumna, aniu thu Christian sw pang ngam tei thina. Hei ravka tuang, kaniw tuang ti tei, aniu tuang ravchap nek thu rui na, khat khat ta zauczih hian kamei ta, kaling thu. Kumna, negative chang tei, aniu sa bam zi thina the, mei factor tei, mei ganv khou tei, mpeyna tanna nai na. Apou Jadonang ta nim kamei, or even thei kamei, kamei tuang guay angle negative aspect tei thu aniu sa bam ni gaeng dam mak khe. Kumna, hei tei katang thang ni aniu guay hei, Imphal khou na de, Imphal khou aniu Rongmei nunc rui na, hei apou Jadonang tuang de si observe sw bam. Aniu ching thu observe, hei, sw hak guang mak ge hei apou Jadonang tuang. Asatmei hei, aniu khou realization guangmei ne. Kumna, heikumhmei tuang tei taw, khatni, taw e Manipur tuang history khou ni ntaimei ta, swluaimei tuang latmei accusation khou tei rui na kumna kaganv ni mpeyna ninglan kamei taimei guay rui ni kumna swguang kamei tuang nai the, kamei tuang ni nai tei nai the. Kumna, taw aniu Nagamei government rui ni kata pioneer freedom fighter the twna recognize swloumei tini, asa makmei pary dat tina the. Kumna, heikumhmei hei, taw sa kumna, realization ta, kamei hei, chakhwang swlou nuhmei pum ding e twmei tei, aniu rui ni, aniu Ruangmei rui ni na taanv nimei thau tei aniu taanv nianmei tei na thina taw khou thu taanv bam the, mei guayna chakhwang sw bam ngam de. Initial stage khou tei aniu taanv nimei taanv tei ni aniu Tomorrow is Lydia's nephew's birthday. The one who's here with the mother. Kumna mei tei aniu guay tuang, mei tei aniu rui na English khou sa tei aniu kakanchana market swlou makmei, ai promote swlou makmei tuang ni sa nai the. Kumlana, taw sa kumna, jati baihmei rui na chakhwang swloumei, swlou makmei tu khou thu aniu sa bam khang ni, meic kai rui na chakhwang swlou mak ge ti tu, aniu rui na sw o tu bam khang ni hamh mak khe cho kumna, UNC kummei rui na kaniw sw bam ni sw bam mak ni ai thay mak khe. Kei tu UNC kummei rui na chakhwang swna observe sw e ti thu gay pung e na ning e, United Naga Council Manipur rui na. Kaniw sw bam mak ni twmei thu ai thay tanglou mak khe. Gay he, baihmei ni share swlou khang nai bam tuang ni, mak ta thu aniu program hei. Gay the kum ta thu, thanlou nimei share sw nimei lat nai thuy mak ge ta thu, hamdana reymei khou aniu tuang resource person swna aniu tuang Pastor Kadima ta thungc kummei ndauh dat pi tuang e, dui kamei ganv kummei rui na, kummei tuang brief history khatni katiu thaulou kummei lang lat aniu khang saloumei khatni neimei khou aniu tuang RPD tuang secretary huayney guang kamei rui ni darane ta hei Zoom tuang hei subscription kanu lana, zimang zip makna kamei mpeyna program ta kamei rui na sei nang khang kamei rui na mpeyna zip makna talou kummei tei ni thungc ku the, ndauh pi tuang the. Kumna program khou kazauh bammei aniu sei ha 45, 47 kanu tanglou e. Aniu guayna ni thauna gayna aniu program khou guangloumei guayna ta thungc ku the. Aniu tuang freshers meet ni October date 14 khou program tei hei khang ta da aniu tuang convener, secretary program mpeyna tanna pak bammei na aniu hei khang ta ni meic guayna rui na support swlou o, aniu suggestion ni tiilou o, contribution ni tiilou o, gay gay khang kumna program tei gayna Daulat Ram khou de, kabam tei venue ta finalize sw chang mak ge. Almost hei ta aniu contact swna application kanu pat gu khang twna sw bam the. Informally thu salon the tiki officially hei ta confirm sw mak ge. Hei ta nuh ni phang ni phang pung e twna lwm gay. Hei khang tini meic guayna guanglou da ro. Sing ni lak khatna salou ni. Sei thu program chairman tei. Okay, okay, salou, salou. Ai, nian ma hei ki, khamei hei. Ta khan kha ai question thanmei tu, ai, akhou tina kha, salou twna gay nimei tuang, khan nai pi zang khana ai kumna apou khou ni nangniw tuang senior leader zu guayna kha ai pu tuang ta tang khat kanei ni salou nina de. Apou rui ni, hei pou zu tuang nang tuang lam ma mpeyna ro chuyna ro kai kan the. Kumna ai kachung kalou khou ni, kazak kana kumna kasek khou pri khou kum chu tap kan the. Tiki thu mpeyna thungc ku e laenglou bammei guay ta ni. Heikumna na, ai rui na, alungning khou ning mei khat, kum tha lung khou doubts naimei khat, ai kumna thalou ning tuang e. Kumna, hei, aniu, hei pou zu duang nang aniu khang nai the, hei pei Rani ni nai the. Tiki hou picturize swmei hei pei Rani ta rana ni kum sw gay the. Tiki hei pou zu duang nang hei di gay kummei aniu tuang, aniu khang tu guang ni the. Kumna, kamei rui ni makamhmei guang tu puni twlou na. Kumna lungclou bam khou a, aniu rui na, maansei kathuic rui na kalam ni thay nthuk makmei azu ni nai, hei kumhmei a, kum twna sa pou. Kum ta aniu, kum ta aniu public nunc pang, akai nruangmei pang rui na, phu thay ding mak ni, hei kumhmei tha chaeng zaymei rui na zay nsum ding mak ni. Meic rammei, bitumei ta sa twna, kaniw tuang history sinai than makmei, eradicate swmei history pang ta si kaniw a, kachangmei khang kumna sw bammei ta si, kumna kaniw a, India meipu ta nganvna kumna zay kuna, ku tangna na kaniw pari ro tana bam e. Tiki thu aniu khang thu, Nai chang makmei, aniu mik khou na mei history khou record swloumei ta si, aniu claim sw ta ngam makmei, aniu khang, gang khang gay khang sw ngam mak bammei kum twna cho twna ta ai kum thalou ni tuang e. Na question number 1. Hei kum ta rana, aniu Nruangmei, Zeliangrong meipui tuang ram khou school azu ni nai e. History a thay mak nuh makpui zaeng khra. Ai kummei ni ram khat si thay mak mei the. Ntau nangniw tuang pri, kum mang king na khat tuang pri king khra na, meilung sumei ni mbu ku e, arammei tuang, kandihmei tuang, ara, azati tuang history thay tuang. Twpui zaeng khra tei lungcguang nimei nac nunc pang khang, nangniw gandiak pang, intellectual swmei pang, nangniw pum, tat lana nangniw rui sw ngam diu bam khou, aniu ta ni chaeng zaylou o, kumlana, chaeng zay katilou o, khat tana school khou, aniu tuang, heikumhmei tuang history gay kamei, heipei rani tuang, heipou zat zana tuang, hei aniu school khou syllabus na add sw nuh tram dei kum rana. Hei rana aniu history, alau nunc pang hei tina, aniu tuang history a, tina digest sw gay diang tram dei twmei ta ai kum salou, ma, azanc rui kum salou ni tuang e. Swlou buang khou, history tha buang khou lung suk ni bu e. Arana mei khou ni kum experience sw twna nai e. Ai society khou phwam khat si kazau bam tuang ni rap mei. Tiki hou pat bammei tuang Manipur tuang tei tuang current situation rui na mpeyna mei lungning khou, azat ti a zipri bam ke twmei tuang mei lungning ni pat re. Ai kumna pat bam ni thau kummei zu ni, pat bam khwan e twna ni kum lum gay. Khou rui ta khatna pu tuang machiang khou kum salou tuang apou rui na ta dialou bo twna ai kum request lou ni e. Twm the kumna, sa kum kumna, aniu, heipou Jadonang twna mak khe, aniu heipei rani, rani kadilu ta ni the, mpeyna ninglalou de, aniu Ruangmei khak se de na ni. Tau sa kummei, factor ta, heipou Jadonang kanu movement khoumei ganv tei, aniu khou ni Christianity guang thina si. Kum timei thu, heipou Jadonang rui ni, aniu tuang traditional religion ti hei swmaan ban the ke twmei tuang khou kamei ni kahow di si ni. Mung ta aniu ni Christian sw pa kahow the do. Ate khou tei rui na kum class ta ni nai khou the si. Khoutei kumna, kummei tuang factor ni nai the. Tau phou, Nagalandmei, Nagamei nunc thu tau heipei rani ti hei, mpeyna tau phou ninglan bam di hei ni. Kata personal, katuang personal life tu phou na, mpeyna, gay makmei tuang, simei tuang kumna tau hei kanu ning bam di tau na. Misunderstanding rana de hei guay ta. Kumlana, kumam sini thu heipei rani ta thu tau thu India rui na national level thu katuang recognition thu kau tap kan the heipei rani ta thu. Kumna tau aniu heipou Jadonang ta thu tau sa kumna. Kata project sw kummei tini rani tu ring ni ring saengmei dat ni. Kumna tina kata thu, India rui ni thaylou dat kan the. Heipou Jadonang ring saeng mana, katuang movement ti thu kahaklou the ke ring saeng mana, ni thei nuang kan the. Kum timei tu aniu guay hei, kati hei, wrong accusation swloumei, taimei ta swloumei tuang wrong accusation swloumei, aniu nchamh rui ni na appreciate sw thay makmei tuang ganv mpeyna malou the. Kumna aniu rui ni, aniu nchamh rui ni na mi ganv khou tei aniu khou ni, mik rak patmei ni raw ding the la. Aniu khou ni mi ganv khou tei thu tau sa kumna mpeyna, outlook tei dai ngam mak ge na si. Kumna Imphal khoumei nunc na rui na, heipou Jadonang tu khou ni observe sw khang tuang ding so. Aniu ching nai tu tu ID kam observe ni sw khang mak khe si heipou Jadonang tu. Kumna tau hei factor khou thu ID the aniu, ID kam appreciate swmei tuang sluk tei mi ganv khou tei raw guang e na aniu. Kum timei thu aniu guay ni kati hei khat sini na project sw hak mak khe. Tikum, gaymei hei na kati hei chakhwang sw guangmei hei. Heikummei tuang factor aniu rui na promote sw thay makmei tuang market. Dai aniu khou ni mi ganv asat ma ding cho aniu guay khou ni mik rak patmei khou ni. Heikummei tuang factor ni na kiki tau tau, luaimei hei, heipou Jadonang hei aniu project sw pu nuh de. Tau, Manipur khou ni restricted holiday ti kahow bam ding the. Kumlana chakhwang hei, kahow khe khe bam the. Kumlana, tau, Jadonang lam khou ni, heipei rani kadihlou lam khou ni. Kumna, curriculum ganv sa khou thu hi bammei khou ni nai the. Hei tei hi sui hian khang khou ni, karamlou khang kage nai the ni. Misunderstanding nai kamei, wrong accusation nai kamei, kamei tuang guay tei sw than patlana aniu project sw ku khit, sw kik, kik, kik khang kage naina. Tau, Manipur khou hei, chakhwang swna kabaeng statue park kasiamhlouna, Jadonang Park siamhlouna, statue nai bam the, ni, restricted holiday khou tw ruina, state holiday phau tii guang bam da nu de. Kumna ku khit, ku khit ta sw ni na the. Kumna mei tei, tha kum kumna, tak kamei ganv guay khou tei, aniu guay khou ni, sa bam pala di sina, tau, aniu, ai ta khe ni pastor the ni, tau, aniu ruina tina, heikumhmei tuang lam khou, tina, kakhanhmei tei, liberal swmei na kakhan din tina ni, Jadonang tuang talk lam khou hei, pastor khat ta talk swlou tw bi ganv khou, accept sw khang se, swni makmei ni nai bam nu de ni, lat bam khang kum la re. Hei ta, heikumhmei ta, aniu guay khou, faith ta bammei tu personal matter de, kumlana aniu guay heikumhmei observation or aniu tuang jati tuang twmei tu mei guayna tuang de ni, Christian bam nuh e, Christian hamh mak bam nuh e, mei guayna tuang de twmei tuang spirit tuang realization ta nai guang e sa ti thu. Kumna, gay guang puni na ai thu ning e, kumna tau khou thu ai di the ai sa bammei main factor khou thu, aniu kakhou tharey khou misunderstanding asaekc nai kan e ni, Christian le Christian na makmei tuang, heikumhmei tuang, appreciate swlou zihmei ramhmei tuang, mei tei, heikumhmei tuang factor khou tinina meic kai ram tana ni aniu, blame sw khang ni mak khe ke tu, heikumhmei tuang ni, nai ti nai e twmei tei, kumna ning the kumlana tau sa kumna syllabus khou ni, aniu lou khang kage nai the, hi suina ni hi bam khang ge nai the, Ruangmei tuang subject khou ni, lou bam tuang khou ni nuh the, ani Ruangmei subject ti thu thaylou mak khe na, nai bam khou ni nuh the Ruangmei subject khou ne, hei tei, RLS mei nunc rui thay ranv pat ni the. Kumna gaymei suggestion ne ching rui tiiloumei tine. Thangc ku the. Thangc ku the, gaypui sung ke kamei minute khatna lai na request guang e, salou nuh the. Salou. Ai, katina gut thu gunianmei the. Mei tuang program hei ni, thei nianmei the. Kum sina kaganv tiiloumei khang thuanc ku the. Ai salou nimei thu, sei, tuang le mari katina naina mak bam ni nuh e tiki atuang suggestion khat na thu salou ni e. Aniu taw sa kamei nunc tei chumhmei lat sin di the, gaymei tuang idea sin di the. Kum cheu tiki ai di sa nimei thu, aniu tuang freedom fighter kanei nai the. Aniu Makammei, aniu Zeliangrongmei zat khou. Tiki kadaw chamei hei aniu guay organization nunc hei laa thay makmei azuh hei how pui bam pum e atuang mikzauh khou. Mei hei aniu taw thu lairik laisu heimei alau nunc, aniu chabuan nunc peyna research scholar hei peyna nai the. Hui dina organization, CSO ni kasing thay dam mak khe. Tiki mei kadaw chamei laa thay mak tuang. Samna sap khou bi na mi tei nei pat biak thu bangmei nunc hei, heikumhmei tuang freedom fighter national level khou recognize swmei akhat phou mak ge. Tiki kadaw chamei laa thay tuang. Tiki aniu ruina kadaw chamei laa nimei phaan aniu rana, kapian kei tuang ni, ga tuang nature hei, aniu ga tuang attitude nature hei taw phou pat makna bammei na, aniu lei khou pupouc guay rui taanv gangmei tuang. Kakhang ku zay ku nimei phaan ni aniu kapian kei zay kei bammei na ku bammei chu hei. Heikumna samna sap khou example sap ganv khou, Rani Gaidinliu Memorial College hei Tamenglong khou Professor Gangmumei khou ruina, chakhwang swmei mak kamei, DP Panmei mi nunc ganv khou hei central government ruina kadaw chamei tiilou e tiki aniu cham katuang, college tuang sai khang tina kapiat la kanina. Just example de, ai sa bammei. Heikumna taw aniu khou ni, apei Rani zanc khou, ram ta Heipou Jadonang zanc khou ruina aniu guay hei kadaw chamei azuh la nuh e. Aniu guay rui salou ti mak sina asei, apei Rani zanc khou, Delhi khou, jahaz zanc, syan khou, stamp khou peyna sw bam the. Tiki aniu tuang CSO nai bammei azuh hei ni, heikumhmei na kate kadaw chamei, sei samna sa khou, Medical College, Rani Gaidinliu Memorial Medical College, namei tei Heipou Jadonang Medical College, heikumhmei tuang kadaw cha chamei azuh hei aniu laa pi ganv khou, aniu guay khang Kazaeng thu central government lina recognize sw roumei freedom fighter kanei thena. Heikumhmei khou aniu kadaw chamei hei laa khang aniu sei tat kamei aniu tuang pupouc swmei gansu gandai nunc CSO guay dina, guang tang ngam mak bam sina, taw thau nimei chabuan kin guay din thu mei khang hei lung swmei dana, aniu chwn cham zaeng cham dana, pheykamv hei kam gu tho samei sa rou ni e. Kumna sei Makam Youth Organisation, Makam United Council hei mei form sw bammei, aniu guay meic rammei tei di daw khou tu tuang hamh mak ge. Aniu Makammei zat na hei kasiam thau khou, meic rammei thei lairuangc tang khang aniu guay tuang vision hei long term vision nai riki, pheykamv hei kam gut khou twmei hei atuang suggestion e. Aniu khang kadaw chamei Ravguangc dina suaihiamloumei zat khat dina aniu hei, tiki aniu dina mei tuang kadaw chamei ti hei ra thay mak tuang. Kadai twna kara sa kamei nunc ta aniu tabui zaeng khou dina zat duan nang rani gay duan lu ti aniu tuang Naga tuang freedom fighter khat swna recognize sw rou ma aniu zat, Nagamei zat. Tiki Indiamei Manipur government lin thu recognize sw bammei kadai swna thu aniu mei hei khana sai tu lungning thiammei zat, ravchap biak thu zauh khou heikum khou dina e. Let's forget, hei kaguay ti thu aniu mu ru khou. Tiki thu heikummei aniu lungc guang nimei tauna nunc khang hei kadaw chamei tei nai gang du khang aniu tuang long term vision hei nai ti, taw samei facility nunc hei laa khang aniu pheykamv kam gut khou twmei hei, mei tuang duinamei tuang idea hei share sw rou ni tuang the. Thuanc ku the. Chum pila the, thuanc ku the. Gaymei suggestion the, meic guayna ruina aniu karamna kummei guay tei aniu taanc pat bam khang, meic guayna karam bam khou twmei tei kumna salou ni the. Baihmei ni nai bam tuang ni, share swlou khang. Nahar apou tuang na khou tei twna thuanc kumei salou ni. Aniu Jadonang le apai rani tuang khou university, college se aniu Noney kanei Tamenglong area zang khou aniu khat tu organizer guay, leader guay rana move swlou dat khe gay chui ni, kha le thuanc ku the. Gay, gaymei suggestion ni. Guayna aniu lungning khou lou bam khou, aniu phianna karam taanc pat khang, aniu tuang leader, aniu tuang state kathumh tuang leader, Manipur tuang leader guay khou ni kage naimei tei alamna bam khou. Jadonang College tu already there in Noney na? Oh, college tu nai the, Jadonang College tu Noney, Lungmei khou tei nai the. Gay the kum ta, sei khang thu, kaganv ni khwang khat bu hei luai the, nap tungmei nunc ni nap da bam khwang the. Kumna aniu hei kara kara kumna kummei tuang platform khou tinnamei hei mpeyna darkar nai e. Sei nangniw program khou kazauh bammei nunc guay ha, nangniw guay hei leader nunc ni mpeyna kazauh khwang e, kumna chabuan nunc ni mpeyna kazauh bam khwang e ning e. Aniu tuang lung suna, aniu tuang jati khang taanv ta ne twna ding e ta thu, taw hei aniu tuang pei rani pune, Jadonang pune, thau rei khou ta compare sw ta thu mpeyna progress, awareness aniu pang khou ni, aniu jati khou ni kum nai bammei kumna, guang nimei ganv khou thu, aniu mpeyna kaniw ti hei, even aniu tuang Rongmei na nam makna, even Naga as a whole kaniw recognize swmei aniu kaikhunc khou rui khou ta thu hei ta progress tei gayna kaniw ti hei respect, kaniw tuang dignity, kaniw chapchamei aniu tuang respect tei in future kum phang guang puni the zaeng zaengna twmei hei lwm gayna lwm e. Aniu na nam makna aniu taw alau nunc khou kaikhunc khou ni hei tuang awareness hei aniu puipu swmei, aniu gandai swmei nunc ruina hei ta, takumna alau nunc khou kaniw hei tuang thei nimei tuang interest hei aniu tiilou khang darkar nai pung e twmei tei ni kumna salou dat ni kaluai dat tuang e. Thuanc ku the program khou kazauh bammei guayna ta, mang gay ra khou luai mak khou aniu guay Rongmei sa tei nangniw ruina ringcsuang diu twmei hei three times kauna program hei luai sin sw khou. Aniu taw thu video ni mpeyna on swlou da, mansei guayna nangniw tuang zauc ni zauc ni e. Mi guayna nuk puni network rui permit sw tu thu video ta on swlou o, kumna Rongmei sa tei ringcsuang diu twmei three times swna aniu sei thu program hei kum luai sin khou. Twni zauc khou na niw ganv gay gaymei ta di how lou o. Hello, thu, chairman ba. Thuanc ku the, na. Salou ni Rongmei thu meic guayna ringsuang di salou Rongmei. Ringsuang diu. Ringsaeng diu. Rongmei. Ringsaeng diu. Rongmei ringsaeng diu. Network rui khang di the. Manipur nunc phou guang kazauhna peyna kum tu the kasei tu. Hey, tabui ning the, peyna ta. Ngai khou, ngai khou. Peyna thun ku the, asi ralou zaeng rui na. Ku the, thun ku the. Pastor ta peyna thun ku the, rachui ralou. Thun ku ni he, pastor ni rachui ralou khang tam. Thun ku the, thun ku the. Pastor ta peyna thun ku the.